Сәлем, достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ағылшын тілі пәнін үйрету барысында қызықты ойын түрімен таныстыратын боламын. Ол ойынды сіз өзіңіздің сабағыңызда қолдана аласыз. Жалпы ойындар арқылы тілді үйрету балаларға әртүрлі мүмкіндіктерді береді, яғни тілді тез үйренуіне мүмкіндік жасауыңызға болады. Бұл ойынның аты What Do You Like деп аталады. Бұл ойынды жеміс түріне, әртүрлі түстерге, барлық тақырыптарда ойнасаңыз болады. Біз жеміс түрлеріне ойнадық. Бұны біз қашықтан оқыту барысы кезінде ойнаған болатынбыз. Бұны әрине сабақта, мектепте де ойнасаңыз болады. Бұл жердегі негізгі шарт балалардың тілдік дағдысын қалыптастыру, яғни сөйлеу дағдысын дамыту болып саналады. Онда ойынды көріңіздер, егер сіздерге ұнаған болса, сабақты басталған кезде ойнатып көрсеңіз болады, және осы видеоға лайк басып, комментарий жазып кетсеңіз, өте қуанышты боламын. Сау болыңыздар, келесі мен YouTube каналыма тіркеліп алсаңыздар, тағы да осындай көптеген ойын түрлерімен, көптеген мұғалімдерге пайдалы контенттермен бөлісіп отыратын боламын. Hello, children. How are you? I like orange. And what do you like? I like strawberry. What do you like, Annie? I like avocado. What do you like, Ayam? I like banana. Do you like banana? I like orange. What do you like?